Эп телейсӗр теҫҫӗ. Телее никам та валеҫмен. Телее кашнин тупма пӗлесчӗ. Вӑл ҫӑлкуҫ никамшӑн та типмен. Ырӑ та телейлӗ самант тӗлне пултӑр ытарайми тӑвансем, хаклӑ ентешӗмӗрсемпе йӑхташӑмӑрсем. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче ырӑ кӑмӑлпа саламсен кӑларӑмӗ. Ачаш туйӑмсем пирки вӑхӑтра каланинчен пахи нимӗн те ҫук. Ҫакӑн пирки манар мар, пӗр-пӗрне ӑшӑ сӑмахсемпе ҫунатлантарар. Ку эрнере ҫитнӗ саламсем патне куҫар. Манӑн аллӑмри пӗрремӗш салампа паллашар. Хисеплӗ ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм. Эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ Элӗк районӗнчи Анатри Хурасан ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Чӑваш Сурӑм салинче пурӑнакан Тарасова хӗр чухнехи хушамачӗ Васильева Елена Александровнӑна 50 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлама васкатпӑр. Елена, сана эпир пӗтӗм чун-чӗререн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми телей, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Елена Чӑваш Сурӑм вӑтам шкулне вӗренсе пӗтерсен вӑрманти совхоз техникумра ветеринар специальноҫне алла илсе тӑван хуҫалӑха таврӑннӑ. Паянхи кунчченех «Новый путь» хуҫалӑхӑн Чӑваш Сурӑм уйрӑмӗнчи сӗт-ҫу ферминче вӑй хурать. Коллективри тараватлӑхӗшӗн, ӗҫре пысӑк ӳсӗмсемшӗн хаклӑ парнесемпе Хисеп хучӗсем илме пӗрре мар тивӗҫ пулнӑ вӑл. Елена виҫӗ ывӑл ҫуратса ура ҫине тӑратнӑ. Ывӑлӗсем пурте Тӑван ҫӗршыва сыхласа хӗсметре пулнӑ. Вӑл килкарти тулли выльӑх-чӗрлӗх, чӑх тытать, пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерет, ачисене те вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшать. Юратнӑ хӗрӗм, аннеҫӗм, йӑмӑкӑм, асаннеҫӗм, сана эпир юрататпӑр, санпа савӑнатпӑр. Ҫуралнӑ кун ячӗпе юрӑ парнелетпӗр. Саламлаканӗсем ашшӗпе амӑшӗ, пиччӗшӗсемпе шӑллӗсем, ачисем, кинӗсем, мӑнукӗсем, пур тӑванӗ, ял-йыш. Ҫӗр ӗмӗрне киличченех Йывӑрлӑхран хӳтӗлесе кӗтсе илмешкӗн пепкене Анать пирӗшти вӗҫсе. Унта-кунта ҫак самантра Шӑплӑх тӑрать хумхантарса. Пӗр пӗчӗк ҫеҫ пепке сасси Сирет ҫак вӑрттӑн шӑплӑха. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран Хӗрарӑма мухтар, Ун ячӗпе ялан Мухтав юрри юрлар. Пехил парса, пуҫран шӑлса, Ҫӳлти Турра тавлӑх сунса тин ҫеҫ ҫуралнӑ ачине амӑш тытать кӑкӑр ҫумне. Тӗрлӗ саспа тӗнче юрлать, юратупа кил-йыш тулать. Ӑна ҫавах вӑл ҫывӑрать, ӳссе чупма вӑй-хал пухать. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар, ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Мӗн пурӑннӑ таран хӗрарӑма мухтар. Ун ячӗпе ялан мухтав юрри юрлар. Ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм тепӗр ӑшӑ салама та янраттарма тивӗҫ. Ҫак кунсенче ҫутӑ тӗнчене тӗлӗнсе каймалла пысӑк чунлӑ, таса чӗреллӗ ҫын килнӗ. Вӑл юратнӑ хӗр, савнӑ мӑшӑр, ытарайми анне. Хаклӑ хуняма, ӑшпиллӗ тӑван, чи шанчӑклӑ юлташ, хисеплӗ Наташа аппа. Сӑмах Канаш районӗнчи Юмансар ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, паянхи кун Шупашкар хулинче пурӑнакан Сымова хӗр чухнехи хушамачӗ Наумова Наталья Васильевна пирки пырать. Наталья Васильевна сумлӑ ҫын. Паянхи кун вӑл Фаберлик ӳт-тире сиплесе илем кӳрекен фирмӑн ылтӑн аслӑ директорӗ шутланать. Унсӑр пуҫне Наталья Васильевна телейлӗ ҫын тесе калас килет манӑн ун пирки. Ашшӗпе амӑшӗ, мӑшӑрӗ, ачисем, юлташӗсем яланах ун ҫумӗнче. Савнӑ мӑшӑрӗпе Патӑрьел районӗнчи Упамса ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Алексей Петрович Сымовпа ҫемье ҫавӑрса икӗ ывӑла пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларчӗҫ. Аслӑ ывӑлӗ Эдуард ҫемье ҫавӑрма та ӗлкӗрчӗ. Кӗҫӗнни Клементий шкулта лайӑх вӗреннипе тата спортри ҫитӗнӗвӗсемпе ҫав тери савӑнтарать. Наталья Васильевна тасалӑхпа тирпее кӑмӑллать. Чечексем ӗрчетесси, чӗрчунсене ӑшӑлӑх парасси, ал ӗҫ тӑвасси, тутлӑ апат янтӑласси Наташӑшӑн юратнӑ ӗҫ. Час-часах Наталья Васильевна Канаш районӗнчи Юмансар ялне тата Патӑрьел районӗнчи Упамса ялне ҫитсе пухӑннӑ ӗҫсене пурнӑҫлать, кил-ҫурта тирпее кӗртсех тӑрать Наталья Васильевна Сымова. Сана эпир уявпа чунтанах саламлатпӑр. Утас кун-ҫулу такӑр пултӑр санӑн, ӗмӗрӳ вӑрӑм килтӗр, чунра лӑпкӑлӑх, канӑҫлӑх хуҫалантӑр. Хастарлӑху нихӑҫан та ан иксӗлтӗр, кӑмӑлу тулли пултӑр. Пурнӑҫ ҫулӗпе тӗрӗс-тӗкел утма вӑй-хал хушӑнсах пытӑр. Эсӗ ҫак пурнӑҫра телейлӗ ҫын. Санӑн юратнӑ мӑшӑру, ачусемпе тӑванусем, аҫупа аннӳ ҫумрах, ҫывӑх тӑванӗсем те санпа яланах юнашар. Вӗсемпе шӑкӑлтатса пурӑнма ҫутӑ ӑраскал та ҫирӗп сывлӑх сунатпӑр сана. Малашлӑхра мӑнукусемпе киленме сунатпӑр тата. Нихӑҫан та ан чирле. Ҫулсем иртсен те чунупа яланах ҫамрӑк юл. Сан пит ҫутӑ йӑл-кулӑпа тултар, куҫусем телейпе ҫиҫчӗр. Хаклӑ Наталья Васильевна, пит илемлӗ-ҫке эсир. Хӗвел пӑхтӑр кашни ир. Сирӗн хӑтлӑ кил-ҫуртра телей пултӑр пурсӑра. Ҫурхи хӗвел пек ҫутӑ, пархатарлӑ та тумхахсӑр кун-ҫул, лӑпкӑ та канлӗ пурнӑҫ, чӑваш сурпанӗ пек вӑрӑм ӗмӗр, хурҫӑ пек ҫирӗп сывлӑх, куҫ тулли телей сунатпӑр. Эпир санпа мухтанатпӑр, чунтан хисеплетпӗр, юрататпӑр. Эс пурришӗн савӑнатпӑр, ачусен хисепне курса, пуласлӑхра мӑнуксемпе савӑнса, нумай ҫул пурӑн эсӗ пире савӑнтарса. Ыталаса, чунтан савса салам яраканӗсем, юрӑ парнелекенӗсем Зинаидӑпа Василий амӑшӗпе ашшӗ, юратнӑ Алексей мӑшӑрӗ, Эдуардпа Клементий ывӑлӗсем, Настенька кинӗ, ҫывӑх тӑванӗсемпе шанчӑклӑ юлташӗсем. Ҫуралнӑ кун ячӗпе сире Наталья Васильевна Сымова. Кӗл, кӗл, кӗл чечекӗ пуринчен те хитре чечек теҫ. Мана хӗрлисем, шуррисем те сар хӗвел пек саррисем те илӗртеҫ. Суранӗ хальхи кун та сывалмарӗ чун-чӗрем йӗрет. Кӗл, кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Чуна, чуна, чун илемӗ пурнӑҫра юратура та чи кирли. Хура мар ҫутӑ туйӑм ӗмӗрех ҫамрӑклӑхра кӑвайт пекех ҫунни. Хитрине юрататпӑр куҫсене, анчах шанатпӑр тепӗр чух. Мӗн-ма еппипе чышӑнатпӑр, тарӑнах суранлататпӑр ӗмӗрех чуна. Кӗл, кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Маншӑн эс чи хитри. Кӗл, кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Кӗл чечекӗ хитре, пӑхма ҫеҫ вӑл хитре. Кӗл чечекӗн йӗппи пуринчен вичкӗнни. Ҫук мана кирлӗ мар, урӑх ҫук кирлӗ мар. Кӗл чечек юратни маншӑн эс чи хитри. Эпир хамӑрӑн юратнӑ мӑшӑра, аттене, хуньӑма, кукаҫине Патӑрьел районӗнчи Аслӑ Чемен ялӗнче ҫуралса ӳснӗ Николай Никитич Медведева 60 ҫулхи юбилей ячӗпе саламлатпӑр. Пирӗн атте нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралнӑ. Ачалӑхӗ унӑн ҫӑмӑлах пулман. Сакӑр ҫултах вӑл амӑшӗн ӑшшисӗр юлать. Йывӑр чире пула амӑшӗ ҫут тӗнчерен уйрӑлать. Тепӗр 10 ҫултан вара ашшӗ ҫӗре кӗрет. 11 ача тӑлӑха юлаҫҫӗ. Ҫапах та мӗнле йывӑр пулсан та пурте ура ҫине тӑраҫҫӗ, пӗр-пӗрне пулӑшаҫҫӗ. 18 ҫул тултарсан вара атте ҫара каять. Ҫартан килсен колхозра вӑй хурать. Кам кӑна пулса ӗҫлемен пирӗн маттур атте. Водитель, комбайнер, тракторист, пожарнӑй. 1981 ҫулта аннепе, Пӑлаҫи Атӑк хӗрӗпе Галина Ивановна Улшусевӑпа ҫемье ҫавӑраҫҫӗ. Икӗ хӗр ҫуратса ӳстереҫҫӗ. Вӗсене тӗрӗс воспитани пама тӑрӑшаҫҫӗ, пӗлӳ илме пулӑшаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра та аттепе анне ырми-канми ӗҫлеҫҫӗ. Килти хуҫалӑхра шултра мӑйракаллӑ выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ. Пирӗн атте техникӑна та юратать, тракторсене, машинӑсене хӑех юсаса тирпейлесе тӑрать. Тӗнчере мӗнпур ыррине сунатпӑр сана, атте. Тулӑх пурнӑҫ, тулли телей те ӑнӑҫу, яланах хаваслӑ та ырӑ, чунупа ҫамрӑк пул. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр пирӗн тӑван килӗшшӗне аннепе пӗрле упраса пурӑнар. Ачусен тата мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗрех курмалла пултӑр сирӗн. Тайма пуҫ сана, атте. Эпир сана юрататпӑр, эпир санпа мухтанатпӑр. Салампа мӑшӑрӗ, икӗ хӗрӗ, икӗ кӗрӳшӗ, тӑватӑ мӑнукӗ. пӗтӗм ял. Алӑ ҫупмалли Туман йывӑҫне ӳстерме те кӗлеткене, ҫырмалли уй хавхалантарать сӑмаххи. Ҫуратса аманса юрлатӑп тӑрсанчӑк кӑна. Атте, аттеҫӗм, чи юратнӑ ҫын эс пурнӑҫра, эс чунӑмра ялан. Атте, аттеҫӗм, ман пурнӑҫ ҫулӗ такӑр пултӑр тесе куркесе йӑтать. Чӗрчун атте, эсӗ курӑк, курӑк ним те кирлӗ мар. Эс пирӗн юратнӑ ҫыннӑм, сан пек атте пит сахал. Кӑмӑл ҫитмесе калаҫҫӗ, хисеплет те пӗтӗм ял. Ҫемьене йӗри-тавра ҫавӑртан юратупа юратма аннешӗн эсӗ чӑн-чӑн ӑста упӑшка. Эп пӗлетӗп, пулнӑ йывӑр, анчах эсӗ яланах ачусемшӗн тӑрӑшатӑн, аттеҫӗм, сана тавах. Ӑшӑ саламсене тӗнчен тӗрлӗ кӗтессине илсе ҫитерес тесе тепӗр ҫыру патне куҫатпӑр. Ҫак ҫырура шӑрҫаланнӑ сӑмахсем те паянхи кӑларӑмра янӑрама тивӗҫ. Паянхи илемлӗ те савӑк кун эпир сирӗн кӑларӑм урлӑ Куславкка районӗнчи Ырашпулӑх ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ Шупашкар хулинче пурӑнакан юратнӑ мӑшӑра, йӑмӑкӑма, хаклӑ тус-юлташа, ҫывӑх ҫыннӑмӑра Васильева Надежда Николаевнӑна ҫуралнӑ кун ячӗпе чунтанах саламлама васкатпӑр. Пирӗн юратнӑ ҫыннӑмӑр Васильевсен туслӑ ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Мӗн ачаран сӑпайлӑ та кӑмӑллӑ ҫитӗннӗ хӗр-пике. Ашшӗпе амӑшӗ Николай Кириллович тата Валентина Петровна мӗнпур ӑшӑлӑхне, ҫепӗҫлӗхне парнелесе лӑпкаса ӳстернӗ, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑ. Мӗн пӗчӗкренех ӗҫе хӑнӑхтарнӑ. Икӗ хӗр ҫитӗнтернӗ вӗсем, халӗ мӑнукӗсемпе савӑнаҫҫӗ. Надежда Николаевна предприятинче бухгалтерта вӑй хурать. Канмалли кунсенче пушӑ вӑхӑтра ҫывӑх ҫыннисене тутлӑ апат-ҫимӗҫпе сӑйлама кӑмӑллать. Пурнӑҫра вӑл хӑйӗн ҫутӑ телейне тупнӑ. Ҫумра унӑн юратнӑ мӑшӑрӗ Евгений. Пӗрне-пӗри юратса, кӑмӑлласа, савса пурнӑҫ ҫулӗпе утаҫҫӗ вӗсем. Пӗчӗк тӗпренчӗкӗн йӑл-куллипе савӑнса та киленсе пурӑнаҫҫӗ. Илӗртӳллӗ пикене эпир паян уявпа ӑшшӑн саламлатпӑр. Пурнӑҫра ҫутӑ телей, ҫирӗп сывлӑх та ӑнӑҫусем сунатпӑр. Ҫемьере яланах килӗшӳ, ӑнлану, юратупа ҫепӗҫлӗх хуҫалантӑр. Кашни ҫутӑ кун савӑнӑҫ парнелетӗр. Юратнӑ мӑшӑрпа пӗрле малалла та пӗр-пӗрне упраса, ӑнланса, хисеплесе пурнӑҫ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утмалла пултӑр. Сирӗн юрату чечекӗ нихӑҫан та ан шантӑр, ҫирӗпленсе те тӗрекленсе ҫеҫ пытӑр. Юратнӑ та ҫывӑх ҫынсем, шанчӑклӑ тус-юлташсем яланах санпа юнашар пулччӑр. Пурнӑҫра чи ыррине, савӑккине сунатпӑр сана. Санӑн йӑлтӑр куҫусем телей куҫҫулӗпе анчах шывланччӑр. Малашне те килӗшнине упрама, ырлӑх курса пурӑнма сунатпӑр сана. Яланах паянхи пек черчен те илемлӗ, илӗртӳллӗ, ӗҫчен, ырӑ кӑмӑллӑ пул. Эпир сана юрататпӑр, чунтанах хисеплетпӗр, эсӗ пирӗнпе юнашар пулнишӗн савӑнатпӑр. Ӑшшӑн саламласа мӑшӑрӗ Евгений, пӗчӗк ывӑлӗ Кирилл, ашшӗ Николай Кириллович, амӑшӗ Валентина Петровна, аппӑшӗ Алина хӑйӗн ҫемйипе тата шкулта пӗрле вӗреннӗ ҫывӑх тусӗсем, Никитинсен, Кермесовсен тата Мельниковсен ҫемйисем. Ӑшӑ салам ҫумне мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ хутшӑнать. Эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. Эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. Чи илемли эс паян, ан та тавлаш, ай-яй-яй. Кайӑк юрлать ян та ян, пӗр сана валли, ай-яй-яй. Кайӑк юрлать ян та ян, пӗр сана валли, ай-яй-яй. Ах, эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. Эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. Эсӗ ман, эпӗ сан, ку вӑл лайӑх, ай-яй-яй. Килӗшетӗн-и эс е ҫук, хуравна пар, чиперук. Ах, эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. Эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. Эс хирти сар чечек, о, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Эс хирти сар чечек, эп вара ӑшӑ ҫумӑр пек. Пирӗн санпала пурнӑҫ малалла, юратма кӑна ан чарсам мана. Хамӑр телее хамӑрах тӑватпӑр. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн пурнӑҫӗшӗн вӑй-халне шеллемесӗр кӗрешмелле. Ҫукран пур туса хумалла, начарринчен пӑрӑнса лайӑххи патнелле ӑнтӑлмалла, ыррине ӗмӗтленмелле, хӑвна та, ҫынна та хисеплеме пӗлмелле, атте-аннене, тус-тӑвана хисеплемелле, вӗренӳре те, ӗҫре те вӑй-хала хурса тӑрӑшмалла, ҫемье ӑшшине упраса пурӑнмалла. Ҫак туйӑмсем пур пулсан санӑн эсӗ чӑн та телейлӗ ҫын. Телейлӗ пулӑр, юратӑр, ӗмӗтленӗр, ҫывӑх ҫынсене хакласа пурӑнӑр. Хаклӑ телекуравҫӑсем, енчен те эсир хӑвӑрӑн юратнӑ ҫыннӑрсене ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑм урлӑ саламлас тесӗр пулсассӑн Шупашкар хулинче Ленин проспектӗнчи 15-мӗш ҫурта вырнаҫнӑ наци телерадиокомпанине килме май тупӑр. Кӗтетпӗр сире. Тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр!